30. janúar, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 23. janúar, fundargerð mannréttindaráðs frá 13. janúar, fundargerð menningar- og ferðamálaráðs frá 12. janúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 21. janúar, fundargerð stjórnkerfis- og lýðræðisráðs frá 19. janúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 21. og 28. janúar og fundargerð velferðarráðs frá 22. janúar. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Þá eigum við eftir að ganga frá bókunum. Hverjir vilja koma hér upp og gera grein fyrir bókunum? Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hér. Gera grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins og ég bið borgarfulltrúum að gera grein fyrir því undir hvaða liðum bókanirnar eru og senda skrifstofustjóra jafn óðum allar þær bókanir sem tilbúnar eru. Forseti, góða borgarfulltrúar, ég með fyrst bókun undir vegna stefnumótunar málefnum ungs fólks og ég senda hana bara þegar ég kem í stólinn minn aftur. Ok, þú skipt út þessari sem ég fekk. Já, hún kemur í staðinn fyrir þá bókun sem var ranglega orðuð. Fyrirliggjandi stefnumótun í málefnum ungs fólks 16 ára eldri almennt orðuð og þar mörg góð markmið að finna. Á stefnumótuninu líka stórir ágallar og skulu nokkur atriði nefnd. Í stefnunni afar lítið fjallað fráls félög og samtök í borginni, til dæmis íþróttafélögin, skátarhreyfinguna og KFUM og K, og ekkert fjallað hvort og þá hvaða tækifæri sé á vettvangi þeirra til að efla virkni ungs fólks 16 ára og eldri í hverfum borgarinnar. Umrædd félög og samtök inna af hendi ómetanleg starfi þá ungs fólk sem gætu gert enn betur með nánari samstarfi við Reykjavíkurborg, til dæmis á vettvangi heilsueflingar, fjölmenningar, forvarnar, félagslífs, sjálfboðaliðastarfs, starfsþjálfunar, atvinnuþátttöku og baráttu gegn fíkniefnavanda. Ekkert í fjallað ungmennahús í stefnunni. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa ítrekað lagt til að stofnað verði sérstakt ungmennahús í borginni sem undir beinni stjórn Reykjavíkurráðs ungmenna. Á vettvangi Reykjavíkurráðs ungmenna hafa slíkar tillögur einnig komið fram. Húsnæðiskafli stefnunnar einkennist af fagurgalla og það eru ekki settar fram raunhæfar lausnir hvernig eigi að leysa húsnæðisvanda ungs fólks í Reykjavík, til dæmis með lækkun lóðavers. Áhersla Reykjavíkurborgar í húsnæðismálum einkennast af trú og uppbyggingu opinbers húsnæðis í stórum stíl og þess að gera sem flest ungt fólk að leiguliðum. Sjálfstæðisflokkurinn vill hins vegar gera sem flestu ungu fólki kleift að eignast eigið húsnæði en vill jafnframt að í borginni þrífist öflugur og notendavænn leigumarkaður. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins samþykkja stefnumótun í málefnum ungs fólks 16 ára og eldri en minna á að hlutverk starfshóps innleiðingu stefnunnar að vinna kostnaðargreinda aðgerð og innleiðingaráætlun byggð á henni. Það þurfa að koma fram markmið og tímasettar lausnir. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins áskilja sér rétt til að taka endanlega afstöðu til einstakra aðgerða í stefnunni þegar vinna starfshópsins liggur fyrir. Hinn bókurinn sem ég mun gera grein fyrir og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi mun senda ritara svo hljóðandi og hún varðandi úttekt Intellekta á sameiningarferli skóla. Úttekt Intellekta staðfestir að illa var staðið að sameiningarferli skóla og öðrum kerfisbreytingum í skólamálum hjá Reykjavíkurborg á síðasta kjörtímabili. Fram kemur í úttektinu að samráðið hafi verið algjörlega ófullnægjandi, auk þess sem skorti framtíðarsýn og faglegar og fjárhagslegar forsendur. Engum dylst að úttektinni áfellisdómur yfir vinnubrögðum meirihluta Samfylkingar og Bestaflokksins Bjartrar framtíðar á síðasta kjörtímabili sem ýmsir nefna 10. kjörtímabilið í skólamálum hjá Reykjavíkurborg. Borgarfulltrúi Halldór Halldórsson hefur lokið við að gera grein fyrir bókunum Sjálfstæðisflokksins. Þá eru þær, borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir ætlaði að gera grein fyrir bókun undir 8. lið. Er hún tilbúin og komin á ritara? Nei, þá byrjum við borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að koma næsta. Er hún búin að senda sínar bókanir? Já. Forseti, borgarfulltrúar, það er liður 3. Teljum fastast að endurskoða grein nr. 4 í reglum með auglýsingar í skóla og frístundastarfi til þess að leyfa gjafir hafa fræðslu, forvörn og öryggisskyldu og ljóst að gefnar séu vegna hugsjóna en ekki arðsemistilgangi. Síðan er liður 5. Lýsa yfir miklum áhyggjum að Reykjavíkurborg kemur verst út úr þjónustukönnun 19 stærstu sveitarfélaga landsins. Það er athyglisvert að í þjónustukönnun eftir hverfum borgarinnar eru íbúar miðborgarinnar mest óánægðir með skipulagsmálin og íbúum borgarinnar. Þá kemur skýrt fram í könnun að þátttakendur telja að brýnast sé að bæta samgöngumálin í borginni. Liður 6. Deiliskipulag Reykjavíkurflugvallar að taka á norðaustur-suðvesturflugbrautina skipulag var samþykkt í borgarstjórn 1. apríl 2014 á grundvelli umsagnar umhverfis- og skipulagsviðs dagsins 10. mars 2014. Tæpum 2 mánuðum síðar breytti umhverfis- og skipulagsvið umsögn og sendi hana breytta til Skipulagsstofnunar
Að fundargerðum umhverfis- og skipulagsráðs, borgarráðs og borgarstjórnar verði hvorki ráðið á þau gögn sem fylgdu bréfi umhverfis- og skipulagsráðs til Skipulagsstofnunar dagsins 27. maí 2014, það er minnisblað skipulagsfulltrúa til borgarráðs dagsins 20. maí 2014, bréf frá Isavia dagsins 23. apríl 2014, bréf til Isavia dagsins 20. maí 2014 og breytt umsögn umhverfis- og skipulagssviðs hafi verið lögð fram, né þær breytingar sem gerðar voru umsókninni frá 10. mars 2014 hafi verið samþykktar vegna breytinga á deiliskipulagi Reykjavíkurflugvallar. Hins vegar var bréf Isavia dagsins 23. apríl 2014 og bréf til Isavia dagsins 20. maí 2014 lögð fram á fundi borgarráðs 5. júní 2014 vegna breytinga á deiliskipulagi Hlíðarenda sem annað mál. Hafði Skipulagsstofnun enga forsendur til þess að ætla að málsmeðferðarreglum hafi ekki verið gætt við afgreiðslu málsins, enda má stofnunin gera ráð fyrir því að upplýsingar frá borginni og breytingar hafi verið afgreiddar á lögmætan hátt. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið við að gera grein fyrir bókunum Framsóknar og flugvallarvina. Þá eru borgarfulltrúar meirihlutans. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson ætlar að lesa upp 2 bókanir frá borgarfulltrúum meirihlutans. 2. Eru þær nema 2? Forseti og borgarstjórn. Fyrri bókunin undir ekki 5. lið, var það 5. kunin? Já, akkurat undir 5. lið. Hún hljóðar svo. Til að tryggja að kjörnir fulltrúar taki upplýstar ákvarðanir sem byggja á bestu upplýsingum gera samþykktir borgarinnar ráð fyrir að fundarboð ásamt öllum fyrirliggjandi gögnum verði send út 2 virkum dögum til borgarstjórnarfundi. Á síðasta fundi forsætisnefndar var áréttað mikilvægi þessa og hvatti nefndin borgarfulltrúa til að undirbúa borgarstjórnarfundi vel. Alltaf geta komið upp aðstæður sem borgarstjórn þarf að bregðast við með afbrigðum en óskir slíkt þarf að rökstyðja vel. Ekkert bendir til þess að tillaga Sjálfstæðisflokksins þarfnist slíkrar afgreiðslu. Borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að sjálfsögðu í lófa lagið að leggja tillöguna fram á næsta fundi borgarráðs eða borgarstjórnar. Borgarfulltrúar Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata hafna því afbrigðum. Næst að bókun undir 7. lið. Hún svohljóðandi. Meirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata þakkar fyrir úttekt á skólasameiningum og stofnun skóla- og frístundasviðs. Eins og kunnugt voru þeir flokkar sem standaði nýju meirihluta sem þá átti sæti í borgarstjórn ekki samstíga í afstöðunni til skólasameininga á síðasta kjörtímabili. Við í núverandi meirihluta erum hins vegar sammála það mat að skýrslan beri með sér að í verkefninu var margt vel gert og fær góða einkunn, en gerðar voru alvarlegar athugasemdir við mikilvæga þætti, ekki síst þá sem lúta að samráði við hagsmunaaðila og skorti á pólitískri samstöðu. Draga þarf lærdóm af bæði því sem miður fór og vel var gert í þessu umfangsmikla og viðkvæma verkefni. Ég mun senda skrifstofustjóra þetta svo fljótt sem auðið Takk. Borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson hefur lokið við að gera grein fyrir bókunum og þá engin eftir nema borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir sem þarf bæði að senda bókun og lesa hana upp. Já, forseti, hér sem sagt bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins við 8. lið sem segir: Við skipunum varamanns Framsóknar og flugvallarvina á síðasta borgarstjórnarfundi stuðlaði meirihlutina hættulegu fordæmi með því að sitja hjá við þá kosningu sem þeir festu í sessi með hjásæti sinni við kjöru varamannsins í ráði nú. Með því höfða engu hefð borgarstjórnar fyrir því að skipun fulltrúi nefndur og ráð sem mál viðkomandi flokka og ekki annar að skipta sér af henni á einni hátt eða annan. Hefðin ekki heilög og öðru leyti en því að með að virða hana borin virðing fyrir lýðræðislegu umboði og pólitískri ábyrgð viðkomandi flokka, sama hversu ógeðfelld ákvörðun í augum annarra pólitískra andstæðinga. Það óskandi að borgarstjórn vilji stuðla að því að finna aðra leið þar sem ekki hætta á að kjörnir fulltrúar verði í sífelldu huglægu mati út frá sínum skoðunum hæfi annarra fulltrúa.
þar sem með því síður hætta á að pólitískri ábyrgð og lýðræðislegum réttindum flokka sé ógnað við kjör í ráðunefndir borgarinnar. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins boða því tillögu á næsta borgarstjórnarfundi að forsætisnefnd skoði hvað leiðir eru tækar við skipun fulltrúa í ráð og nefndir borgarinnar aðrar en huglæg kosning borgarfulltrúa á fundi borgarstjórnar. Borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir hefur lokið við að gera grein fyrir bókun. Nú er ekki alveg allt á hreinu, las borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson upp bókun vegna afbrigða áðan. Þannig að það þrjár bókanir meirihlutans eru komnar, allar bókanir Sjálfstæðisflokks og allar bókanir Framsóknar og flugvallarvina. Eva Einarsdóttir hafði lesið upp eina bókun. Þá held ég okkur sé ekkert að vanbúna að slíta fundi klukkan 00:32. Bara þið.